jeżeli odpowiada się za pewne funkcjonowanie oświaty w gminie, a to jest bardzo ważna gałąź naszego prowadzenia naszej jak gdyby również i bieżącej gospodarki, to bardzo istotnym jest również to, aby pamiętać o tym, że my tworzymy i wydajemy również środki finansowe. Do budżetu oświaty dokładamy bardzo duże pieniądze. I to wymaga również mobilizacji i współpracy również wszystkich tych, których jest. Ja chcę Państwu tylko powiedzieć, że tutaj błędy merytoryczne, począwszy od dyrektora szkoły, zostały podjęte. Parę czynności dyrektor wykonał, do których nie miał uprawnień, dając jak gdyby nadzieję dzieciom do tego, że mają pojechać. Program zupełnie toczy się innym swoim postępowaniem. Jest ocena dzieci przed, ocena dzieci po tym programie. Jest kilka argumentów, z których wynika, kto potem jest kwalifikowany do wyjazdu, bo tych dzieci brało udział w tym programie ogromna ilość, a pojechało na wycieczkę 144 dzieci, chyba tak dobrze pamiętam, 144. Z tych dzieci oczywiście nie każdy się kwalifikował i różnie to była tak zwana również lista rezerwowa dzieci, że jeżeli ktoś by zrezygnował, więc to jest cały mechanizm. Tutaj troszeczkę nadzieje zostały rozbudzone przez panią dyrektor, gdzie nie miała do tego jak gdyby upoważnień i tak dalej. Akurat w Mejrachowie. Natomiast, proszę Państwa, oczywiście pojechały dzieci z Mirachowa i tam, gdzie niektórzy pisali, że nie pojadą i tak dalej, nie pojechały, więc nie ma problemu. Natomiast rzeczywiście ja też spoglądam na to i proszę wrócić historią. Zresztą odszukaliśmy dokumenty, bo takie posiadamy, gdzie mieszkańcy tej części sołectwa i Mirachowa i tych wszystkich ościennych składali petycje odnośnie budowy gimnazjum, że koniecznie chcą, że żądają, wymuszali wręcz przeciwnie na Radzie poprzedniej kadencji, że ma powstać tam gimnazjum. Przecież to za pieniądze publiczne wybudowaliśmy gimnazjum, rozbudowaliśmy salę gimnastyczną, stworzyliśmy tym dzieciom naprawdę godne warunki, a jeżeli gdzieś rodzice mają animozję do nauczyciela, to niech zostawią ją w domu, a nie kosztem dzieci analizują swoje ewentualnie spojrzenia. Tu myślę, że proszę o bardzo rozwagę w tej kwestii, bo najgorszą rzeczą jest to, że czasami przez to dzieci własne tracą na upartości niektórych osób.